Hayisana lelaka leshushu baby. Zawahamba ngokune zaya etown. Ikhadi lami okay nayo. Zaya etown baby ne. Hlale kahle ulondo legitha ayisana. Ilengane legitha manje. Yo, hayi ngathi ndiyenzele into yokuthengela legitha. Uyalala uyavuka kokwa githa pendlini. Ndine ndiyapractice nzima. Uthina kombipi? Hayi ke kham ndihambe andizohlala ke. Uyabona ke ungxaki? Akhe alinge sondele kuwe vele akubethe. Ayabona sister, ngoku andidinga ngakwazi siba yi2. Uyabona imnale ngoku. Uyabo uhlukumezile mosimana yeka lonto le. Ngokubetha le khane ndikhona. Hayi bongiphansi phezulu sisimele. Ukho nawe ukani. Koko nami. Yabo kuthiwa khona so phola sana. Phola boy. Yabo. Hayi ngiyahamba ke mihlale kahle wethu ba. Udlalelo khadebe wethu. Ingoma emhandi. Londo. Aha. Baba sister, hayi sisimele. Ngabi nekhala ngoku. Ndikhona ngoku ndimi indoda ngoku apha. Ungaki uthanda asidonora sonke nje le. Fresh siyekhe icebo lena. Boy, yaqala into yethu ngokubeka phansi silungise ngoku. Yaqala imini yethu. You can make it, we're gonna make 1,000 rands, 10 million, boy. Team now, boy. That's longest I coming up on the speed. Yazi liqavile lesendlini. Qheke mna ke msiyana ndiyazibuza uba le ntwana sibizela abantwana apha. Naba mhlawumbi ikhona into esizoyisela fondini. Yani ndinqaniwe nelanga liyatsho fondini. Fondini bayindeselayo kaloku i-right nayo as long as izawube ibhodlisa. Uyabona? Bayabhodlisa i-right kum. And le yasendlini ngaphakathi ndibizele into ezidibene nayo. Ngokunantsika bendisandoxoxa ngento zokumithisa kwayo. Makhe sirhabule manje. And njengoba singenawubizwa yiyo. Tyhini? Because akukwayo apha. Yinto into singahoywa khona futhi. Nababantu! Oh, madoda. Hey, madoda. Oh, senifikile. Fondini yintoni kaloku? Hayi hayi. Sizayithetha. Bizala ntoni Sizayithetha idoda. Kunjani? Hayi yazi mntakwethu. Awukabuyi ngo. Hare. Tata. Hayi namana hayi. Madoda akho ndingako ne. Qha ndinibizele unibonisa ibusiness yami ne. Kanize madoda. Business yantoni ngoku? Hlala phahlo. Nani asikene masiya fondini. Business. Man, awuyeke tamsiyana man. Hey, yathanda uba uchwepheshe wengqondo ningathi wazi everything wena. Oh, ngayihlo, ngasizele ngapha. Sikhabe sikabula ke. Qalapho man fondini ndiyeza. Yeah, afikele manje kuwe. So ngokuzafuneka usayifakele shirt yayithanda? Hayi, amantombazana le. Ayo shirt amantombazana le. Ka yi-artist le, ufuna ube ne-style sakho. Yaleyo. Ufuna ube ne-style sakho ube different komnye yebo. Yazi i-artist le. Yabhadala into yoba umuntu obenawo umuntu oyenza im-styling kuye. Amenze ehlobo wena 10 kuba kukho mina kuwe le. In faka apha so. So liya. Uyazi ba ngoku sisithathe ngoku of new things yasiyakude sobabini yeva feneni nanga nabantu endiyethu selefile ngifuna uzilungiselele ke babulale liya performance yeva wena bintwana ufuna kwenza izinto zobunculo esingandistress lekhitha ndizenzela nje bandizidlalela ngako ntonto endisibuathi liya yabona ke mntakwethu ngoku mna kha incede naso sendiphikisana nawe into liya injengoku imeko ayithethisi le nto and ke ngoku iyanyanzelisa nyanzelisa ngesiqu sam sisiqu sami jonga ke liya foke ndiye angalenga uphambane nohead ulale pha phansi ngoku ndiye nithi kuwe xa into yinje esi start of the beginning ngoku utheni ngoyophikisana nami abantsuka ayingendla nto yekele bhuku ihlehlo yali yeka artist ibhuku yabona eAmerica zibeka apha eZantsi Mboni xa uhamba ube nebhansi yakho uhamba ndiye cathi uba ulinika okay
ucabile but kafaka focus one njani good ayithanda le bhathi ufuna umethise boy ayithanda yibe bathi ke liya 3.9 le yaflyer uzapho kumi hamba utemu engekabi utemu umuntu wonke ke ngoku embona kala li yakufana kodwa ngathi unayo grade 12 ka unqebela ihlobo ngathi ngoba abantu be-grade 12 bona abantu be-grade 12 bafaka isuti ezimnyama namatayi ya kame lo boy unesakhono wena yazi liya you can make 1,000 ngawo oh sorry damn endozelo le uzenzele kitani okanye uphiwa mali makho athengi ukhona nje ngoba inosizwa nayo tell me ya kaloku second hand lo ngamere ya erathi things up ya asane ke nakho ngoba yini ne dikhona zabayi ngimi pap yakho bavela ndedwa nje ngisaba bot ngoba sithi yes so ka uhamba kaloku leso bangathi udonga yebroki sezansi so bane phansi bounce le ya yes hamba bounce le bounce le ya ayizi nokuza msinyana izositshesisa ngelanga hey wesiliyashisa elanga andiyazi lo muntu intoni lento ecathwa nangu lo mflo marathi yiboni ngoku hayi hayi ngifuna ubonisa amadoda manje ndicela nje umzuzwana ne ngabe ngathi nje ufuna usibonisa ntoni mali into oyenza umntana ngoku so ndiyacela man ndiyacela usibizela lento ndinibizela lento madoda khalithe nami nithathe njengomuntu obhadlileyo mangaba boy khalithe nithathe njengomuntu obhadlileyo man kwelanga kwethini intoni lento ayishushu kangaka uncibicanga licanga moseni yabona ke bintwana ufuna yenza lento wanyanzela jonga liya man tamsiyani ndanicela man ndanicela akho into nganisapoti kuyo asinike ithuba manje siyamaze yazi ezi zinto ngamaphupha abantu la you can't make it allow for the team because le uZahara waqala ehlobo wathini uphi ngokuZahara thina uZahara underground kaloku ihlobo andithethi njalo ndithi waqala ngomculo kancinci yandiva uphi ngoku uphansi komhlaba uZahara betunana yayiva nizama ithethe emkhulu andiva akodwa umhle mntakwethu yintoni ngathi iblouse ukwethini angicela man ndicela akodwa khalimene man hlobo man umdala man sis man umdala man jonga ye xolweni madoda zositshisa ngelanga xolweni ke madoda ndifuna ngonathi liya ungabi hliziyo ebuhlungu boy ne le nto yenzela thina soyi-2 senzela nto business yam nawe ne yabo ngoko thatha lihara lo lihara waqala ehlobo uZahara kayi-1 izinto ezininzi zaqala kancinci kayi-1 and president waqala ne-fans ezi-1 wakhula ipresident ndiyabona iifensi zakhe welizwe lonke but hlekani qhuba masame boy abetha masimiyeke msiyana yenzile ityuni yakho man bhuti man man sis man hayi mnakwethu uyayibetha ehlo ndicela man hlo man yazi andifuna uba rongo kanjani yazi hlo bengasondinibize ngapha simamele fondini nje apha sizonibonisa into ezaphinda ityise kwathina sonke Masimpika Muslim Evanas card first to me Anana Jona mnyathela usatana Tumeni nivu yekanana Dlalela feri yo satana Nigeria Ayakuna Nigeria Akuna Nigeria Akuna Nigeria Akuna Nigeria
Ngana nemokwazi. Hayi bakwazi ne. Yangena. Ndinitshela qha ngala Nigeria. Akona Nigeria. Akona tata baisho. Nigeria. Akona Khona ikhansi onayho. Akona Nigeria. Akona Yintoni madoda isimanga ngoku? Hayi mani madoda ayikese. Hayi mani, khomani yintoni ingxaki yakho wena? Kodini sanungiqala kakubi ni. Hayi uqhela uqhose panini ngxaki. Ndiqhelwa nini nobabini apha endlini ndidike finish apha. Ndisuvangana apha. Nibiza ishomi zenu ngonicimba ipotsoile. Akose concertini apha Futsek man. Hambani na. Sindla. Hayi mkhulu wetalente lena, thenu nje endlini nguwe nalapha etalenteni. Ya sister. No mve. Abinchi masingayenzi lento yakho. Into engxaki yakho wena. Kwana liyazi next time fune siyam siqale lento yami yaserengini. Erengini ethi babhadle no taxi no. Andizuyimela lento yenu. Usegcibhala apha kuni, nifuna umngqusho ngestraw. Bangoku mina manibukelane nani apha. Nikhalisa ikata. Nibize ishomi zenu. Into emkhulu wami ayiseboni endlini usiphetha okay one better ne dayeka not that I'm not coming kuwe ngoku italente kaliya lo walapha utata lapha uphila uyikwanda Hey kwezi usazoxhuma nempama qhowe Futsek yeva ngalinga ngixele ngetalente kwawena kodwa isidingo sobuleqa wena isidingo sobuleqa abantu bebeze kuthi apho baphumisa ngelehlobo ufuna njini dileqe wena dileqe wena na Ndula ufuna leqe wena support ndengekhoyo yazi kumanje mina ndiyabawela mesike sidibane esitratweni ndihamba noyihlolo msiyana plus noloks Knock knock. Khona umuntu. Mary. Don't have time for this. Hello, my dear. Kunjani? Sephila fashion wena? Ayisephila khona. Ida uMary khona? Ke batata. Mke wachayi. Kudala ngile tata yo. Sanovuka nawo. Kudala ngile. Usumcela ke uMary ubrother Jay belapha ne? Okay tata. Anzohlala. Okay tata. Ngathi nendawo ngathi saglow wena. Usiphetanga mna nawo? Umithanga? Ya glow. Akekho Mary tata. That's fine. Bye girl. Into endova ngaye apha usisi nothi nina nobabini yandiva okokuqala nina niyangqela apha endlini okwesibini le ntwana le ifaka iitshomi zayo apha nikhalisa ikatyani ngoku uthwele nekepsi yam apha uyinikwa ngubani lekepsi uyinikwa uyayazi imali lekepsi ikepsi yakho le uyayazi imali anaxesha lezisuti zakho ndinxibileyo ndibuza lekepsi ungalingi uxa uthetha ulathi nesuti wena soze uyenze le soze uyiabote le nto le yive phathi le hliponwane isa ngotemu andinaxesha lovevasi yandivana naxesha lovevasi notamu bakho andinaxesha lovevasi notamu bakho kodwa rhathiyo mzana ngubani lo Unetata wasenkonzweni mani naye. Hey hayi mani. uthe uhamba yedwa mzana akho viva Mani malume nawe. Klento ufuna ukubuza uphi? hayi kalo mzana icima yintanda hayi jonga Awuthethwa nawe kodini ucima itype kabhiwe awuthethwa nawe kodini uyandifuna wena hayi ndafaka amapolisa ngoku hayi ngeke liyembethe uyandifuna kodini uyandifuna andibethe thini aha ngiyekele hayi ndafaka umkhwanazi ungalinge hayi you thini bani ndafaka le-protection water le-protection hamba nayo le nto asubamba hamba nayo le nto ngoba ndiyimaza hamba hamba nayo hambani ukhalisa futsek thula ukuthi futhi kubani Kamyeke ehla phansi. sumzuma ngxaki zakho umthotho hayi andifuna straight Shi.
Thini? Yintwana etheni le mntana? Qho. Rhadebe. Hayi ngujongi. Ngongurhadebe. Zikatala mntakabawo. Kuyale. Yo, didikwe finish.